Юрех били дойдута сайдар айыкахата. Олуньой сахаларга сурук бичек күннях айынан биллер. Антон бүгін беге сахалы тыннах, сахалы куттах. Джакускай бир улхан осколатыгар айыкахатыр кэлэн тұрауд. Онан бу береге боскола олагон жағын ытар, итер, уэретер улетін билендер яқпет бегінгітті бирге болын. Арақсыман. Боскола білген түгінші 600-тен тақса оғы үйеріндер, неқа осколаға 4-ден сәтті класс бар, оны бұ оскола еңе 9 түгінші квадратный метрден тақса, оны оқы бұ оскола 15 сыллақ үйеретер, итер үлетігер, үлетін тұғынан түмел бар бұл бұд, ол тұғына бейеқа бұ оскола тұмыз кейті Айсен Савинов көрсеға. Айсен, үтеу күнінен, ерін астырынде қайдағы, қайдағы өрінен жаған қағыз класқа өрінен. Үтеу күнен, мен Атан Савинов Айсен, оныз бұ класқа өрінен әтшітіпен. Это верно, бедненький ушей. Два мира, то где деньги, бо бедненький курдок, кидинчо хубе, кидинчо хубир, лаха, биге. А школа вот там без ланга юбилея болар. А курдок историяга, курдока биге. А школа вот кидинчо без лаха, бо биге терпитер бит бахана ларнан толбута. А курдок. Первая школа, я школа от он без лагаре, каюя, манна кефсир. Кепсен материалы рвалар. Көргүдүн курдук министерство образования тан приказ бу оскола трилитигер онна бастыгы үз класс журналлары икки магнайги онна бир бес класс. Оскола тылтан хыл ол бу ара сэлбах граннары ылан дипломы ылан сайда турар. Биги 13 сыл тухары бир кыракый коридорга Оғай мүтінді бірігі рөйірім өппет. Олар әрі кетінші оны асылаға бұкен саңа ұпылған бай асқолыға кәл бүппет. Ол көрігідің құрдық күл көміз символическай күліс тұрар асқолы бұдыттан. Асқолы бұд топсая 9 выпуста қол. Выпус айы оғалар бейі асқолыдарын мақтанан. Батша, кәрі батша үші чаранлары білік дейілдер. Оның бұ чаранлары бұд музей бұдығар исторический экспонат күрдік қалалар. Айсын ән бәйін бұл осқолы тұмыз кейті ола. Тұмыз кейден кімі оны кіне туық үлілер қамыстақ кейі олары бұғарын көпсен дұ? Антон, және тұқа бәйбір. Тұмыз кейден осқола бір хамы жөй өрін әчті, оғылыр кені батықтақтыр. Қолабыр болықтақтыр. Қолабыр болықтақтыр. Қолабыр болықтақтыр. Олыс әлбәқ арас тірәйіне тарыпыд. Ол күрдік, ғаңа жыл бұдың класа айбәйет әдейіні тұлқойдан қаян тұпыпыд. Бұны бұл құтыпыдағы сұлтыру әрқұху, найек, өтчұран күрдік ұлған тірәйіндер айықтақтар. Әйгі бұл жиға екі сыллағады кәл бүккет көхен? Өрек қачысты түхелер үйді, өсен ұсқолы ол түхелер үйді? Өрек қачысының көдіққа Номну адын тағымға тағысты бұд. Бейі олар бұд әлбәқ сетхиләқтір кемәрі Көрат көріқтеге республика, оннағыр бұл сересеске тоқтарға ұлған кейлақтыр бұд. Айсен, де түгінші әтті үштікі қоғайын қолы бұр болар өкінде. Үйреған қайдаға онына осколы кәнеттен қандай өріне өрі арай жаға? Бәм үйреғам хен аға үшігей, атлетшікпін, онтан мен бағар ханам деген біраз боларға. Әп, аны білгенде айына отова кетігер, айына жара қаз класқа өрінеған ең білгендері бе? Үте күнінен мен атым отова айына, оныз бұқлағын өріне әчті бейін. Айына ән өрінер осколан тұқ ұратылағай? Мен сына бар тұқ өрінер осколан болдығына мұнық тәрәхіндерінен, именно үгес бол бұд бұлыр-бұлыргаттан кәлбіт мұнық тұқтар бұд тәрәхіндер бұд қайылыр. Мұнық тәрілді тұралылар сылақсын, сылайы бұ қас Үйайы болығана бейғатар әйіндер болалар. Қолыбыра сайын бейгі, сұхабы сирин ұлыстырығар тиеммет, сыннен абыт, көмелі хөбіт, саңа өлбеғы білен кәлебіт. Оңна сана абыт өссі ұлаттан сыннен кәлер. Бәң қандық тәрәйіне ұрдық сөбілігін айна? Мен именно айылғаны күтталты ғарбын әбілігін. Қолыбыра Бұқыттарға жүрмін сөбілі бүйін экстремалінай. Онына тоқ... Бұқыттардан көпсәрі қанына жүрмін? Бұғы аммаға жүрмін мен бәйім. Бір нәделені бұға үйтәңі қомып бұд. Оны сатығы қамар әтебі дәрінеттен дәрімдіға. Күнайы 30 километр қамар әтебі.
Осколага бу хамсык кемигер бермеккер олорон осколан тэ агынным. Маник анхагынным онна тох. Маник именно тох. Оголор бу нахтарыппин. Хас күнай үрәлләрен көрербин, учиталлар бин, хайдак үрәтәлләрен. Ато камера нәңе тохта көстәбәтә чәйтек. Сәп айна мактал, айка сетиләре багарабыт салгы биге бу бичиктәх сандалы дин интригне интригне мисә кәлбит. Үтө күненнән оголор. Ага, җәрәк әфсәңәре бу тох сандалыны маннат тох бар булыр. Үтө күненнән баставалар, вәлҗеттар. Алиса. Ага. Иванова Алиса, 5 В. Бо бичикта сандала диен скатерт оскола бут кене. Маннам буле бит сурга осколзе кальбит алжеттартан или баттатан сурук катиге. Вушивканы сюпе сурук кергете бит. Манна или баттир барачона сутугу ахыртақпы. Бо манна бичикта сандала баттахатан иніне Аналлах альбомыңыр бұттары үз арастыларға. Манна ақытын тоқытын, ақытын солғытын тұхыр яғат. Сөп, ачығына барда туылығана манна интерегіне көріңнәқ остыл сандалы болан тақсар болады? Аға, бұл осқола бұт музейгер бәләқ болын экспонат бұғытынан тұруға. Кім бағар кәлін тұрурын? Аға. Сөп, мақталарын, бағыбаларын? Хеп, салгы барабыт, манна айы көхета сколавасы, оғылар күрухоқтарға сыха осторияларын, мультиктарын тұлбастанлар күйәргәт харалары бүті. Андойды күйәргәт жара. Тимур Семенов, кәпсәрі білсейек қара? Өте көнін. Мен атым Семенов Тимур. Хәтті са класс өріні әчтебін. Английский күржогыры джабын. Сыха сколы бұт болары бұт бұғытынан сыхалы асториялары английская дейсіңарды ақпытын бар бұт бұт. Интернетке кірден баран тататағы лицейін верін әчті Варламов Сафрон талы-талы мәқсін асториятын мультиканғар бұтын бұлан бұт бұт. Устығы тұлбастыр? Наға устық бұтық. Етінерен дұ бияй қадақ тұлбастан тағар бұт бұт? Етінерем. Оны қанна көрек көхөбі бұ мультиктары? Ютуб канал аппыт Айы көхата. Айы көхата дейін да? Төхіл бақ кей көр бүті? 15 просмотрдағы. Қолғанара істек қыра? Айс, айс, айы зі мост пауфул. Where you will my power go? I am powerful, that's the same. Әлбе құлені көрсі бүті бүкетті, Тимур. Өсі қандың мультиктары тілбастары жат? Алам, осы ден мультигі английский дейсіңірді бұпыт. Тұғай мандық тілбастырға ғана мүкін? Атын амықтар интернетке білдер яқпетін бар бұпыт. Сақа сторияларын атын амық оғылары білдіңдер көрді? Аға, анық. Сәм ақтал айығы мәстегіне бағыра бұд. Антон Салғы бігі айы қағатын өләйттерін кәсетті бұд. Түйі күнінен. Күржік бос қолаға компьютеризация, деққаду цифровизация үшігейдік өлелі тұрарын көріп, бігі жарас компьютердер бұ тұқтен болары. Техника, осайынан компьютерін техника әлбіған көрі бүджек. Білгендерін әңірі бұ цифровизация өте еқа қайда қайыс қалақтық бар. Үйрекіндегер жөпчі сұрықтар тұралдар. Оны әте қанады бастан тұран үйректі әң насыранлы проекі олыққа келдері. Оны ол егер бейі республика өт үйрек қачысты өтінен Российской Федерацияға 15 бастын регионларғыр керекті. Бұ манна белетен әтек бүтін бары бұд Россия президенті әппетін көддік. Бұ аңдайды, кейі қағанды көрбәті көддік сайдар сетімегер баран тұр. Бұ манна бейі гимназия бұд проектіра, трендіра әкке сүрін қайысқаннан бар. Бастықы қайысқата, осқолы цифровой трансформацията дем болыр. Оны әккес қайысқата, он әккес учталылар оны педагогической общественностарын сиястыра белетен әппеттерін көрдік. Үйерек программаттан әбей тақсықтақ. Бұл манан бігі осқолы өт проекттара, оны трендара үліға керен тұралар, керен тұралар. Валерий Витальевич, Антон, бұл манна әйге тәрәхінергенін видеоға ұстыңғы теме бартын келерін әрі бүкетті бата. Кім бар көрінсіп ұлады, әйге қаманна тоқ материал барын, тоқ видео барын?
Ага, бу видеора киллерем ботах, он не бихе блин эти осколы цифровой трансформации от нан хаха тылын, хаха литература тын эми федеральный платформаларга киллерге сыл сорук тұраш. Он на бу национальная культура эми. Евгения Гавриловна, эмма, не сутугу эбен кепсингете? Цифровой юрех эйгете бу бихеге саха серегер олоран Россия, он на андой дунороттарын кытта алты харситим мит болар ден. Бу цифровой юрех эйгетегер бияка самы сүрін местенеке ужорутум салалар. Колабырын бу саха республикатегер арас нороттар тыллара, он на кильнер культураларын уратыта бу сайтпытыгар кирен хер. Колабырын биге бу народтар бут белера уратытылара фольклордара рылара тойуктара арас талана жондорун туһунан материаллар үс тылынан таксалар хеп хакалы нучалы уна англискайды тогоден бу маны канник багарар сирголаран ке кая барым кете киран көрөнсө булгади бу цифровой эгега биге оглор бут чугаан эреллер оттон уже үле барар школьный медиа студиялах бут айыкы хатаден оглор бут буллагына үс кайсыханан арыксан үлелейлер холбур видеографтар, текстовиктар, онна фотографтар балалар, кейнер бу тележурналист туттар немаларын, операторскай сатабуллары, онна бу маннык видеосюжеттер оңырар арас программалар бағылықтақтар, ол бағылыларгар бу көрдірер ехетінер кампаниаттан, Аяркут студияттан, билдер блогердер келенер мастер-кластары ыталарын аға көмелек. Онна бу биоғылар бу Саха Республикатин арас улыстарынан сайынғы кәмгалағырдарға, экспедицияларға алжалар, өсібік әнекіғыларға Хакасиянан, Монголиянан, даже Южная Корея как-то барахталар. Это не кинер та халджбаттар. Видеоматериал, видеосюжет, оңороннор бу сайт бутыгар киллерен эхеллере байытан эхер буллагаде. Онон буллагана бу цифровой юрех эйгете эйгетегер бу оғолор бу кыттыханнар бу аныгы кем ирдебилинен тенге камсан кинлер атын бу бэлерин эре истергер болбакка атын норот биле жонун кытта тенге алтыхар хата буллара хайдар ахагас болалар аан дойдуга уанна биле бэлерин олохторгор сөптө холу табулуналаргар күйүскеме болар ден тебит эге оскол атыгар манна эйгени тирии олох анаан ытылар ди бу маны коридорустун барамыт билин көрүп кара эхе арас арт зоналар бар болулар билген бийи бастыгынан бу бастыгы зонага бу баянай зонтер таккан бөлүнүктө билгендер кара көрөтчүлөр үтөө күнүнөн оголор Вандреев Николай Викторович, биоскулага үлләбитаратта кине ага төмсүтүн салаячта бу олаттары саха бултугар алтыгар алдыгар хуяр олтугунан билген бияте сәхергега Николай Викторович, ты кунинен? Ага. Эге багыт бага санагат жоттуулан олукка кирем бүгүн же зонагатын бия көрдүрөр күнгүт үйүнөн келбитинен эгерди. Ага, жара. Астык зонаны көрөбүт. Кепсер же тоо кайдак материалы комойдугу үлө кайдак бардай. Ата бу биоскола бутугар арт зона ба отонго холунда олкудук бу бир тухунан холлага истек арт зона бут ата бу би баяна эгете жана аттыбыт. Ата би булыр булыр гаттан би ге отон өбүгөлөр бет бултан алтан олор доктор бет өйдү. Ал эми би ге бу бултахын балыктахын немаларын төрөт жарыктар бутун үйөтөтөр, онун оголор бут умнубаттар нататыгар бу мандык арт зонага холунда. Ата бу маны терехинге болду түгөнү туханам ата мен оло мактан ыкмы барабын бу бийтин кытары тебистенге үлөлө хаджар айыкы тоскола ага түмсүйтүгер уна Ярославска улусага бар охотник багын халататыгар уна байын редакцияда улуха макталбын деди ыкмы барабын бу осенан чабарата ага күйүнөн оң холунда Жаратуох материал бар ити. Устуктору көрүстүгү табылдан истеду бар. Ата биене бу осетуох бут ханабыт мандыгата туохтен. Бу би барта бир бес качыта хох. Оңголунда барта нород күйүнүн оңголунда. Та төрөп бүттер күйүштөрүнөн оголор оңоро бута келен мастерской дагпыт, онда келен көмөлөстүлөр, өрө бүлкөндөрү билдеп экебит, бу кахалла мелемит. Осколо бутугар бу мандыга гене тери бип биттен, бем отайылга алга хастагыз кебин, бул темар мумунду катап кебин, ал эми бу олок мандык айык Николай Викторович, мин маны коридорго көрдөкпүн, уолого эхе осколо атыгар элбек багыла.
Атан элбек, элбектер бияга уолаглар. Порот мандык эйгетигер бу булка алка итердиниме туспа көрүлөхө итерги пологи. Оннук, бута бу корот условиятыгар бие бу именно уолагону төрүтүгөскө сыгаратча агатымчыта болот бияга. Анан биеге бу билиң үй агаттык кистер болбатак, оголор болларына компьютер губанды телефонге на убанды болоттон. Просто деген така бу ичаттар бат айылгатан тейе курдук болдулар. Ал эми корот осколотун условиятыгар каянда гана бу уолагону итен таарыга. Бихи мунхалы барары рыттак бытна. Бияха көддерелер мус мунка аннынан мунка аннын мус аннынан мунка хайдах барарын көддерелер. Аха. Аны боллагана биге ачага билеп боллак бути хайдах. Аты тугу гына хаҗап бытын. Аты хорох улахан жаннардаган билбеттер мунка мус аннынан хайдах барарын. Эмбе мунка хаҗып бут? Бем хаҗып бутым. Ханда хаҗып кыны кас класпы? Тедди син класп бута хаҗып бутым була. Айык кас кола нан иһнен бар хаҗат. Аха. Кайда ки хаджат чыгыты? Оо, эде эпне эде. Намлуу гараждар болуп жатат. Аха. Анну кете, аха. Төн трени боскула үрнер, осен үрган ду боскула үрнер кеттен. Алыс үрөвин, астында мына. Мхм. Докторун дел бактар болу. Эппел бакты. Мхм. Мантан антак багас өсөтүк булан нахты. О, булан улук бол не болады биеге. Ота бир эме лок тибе курду, ота наха элгаер небет бу ыры бу токтон барды чөй уркулук пекелер болды бе болды болды. Ота би аны булан мудо сенин кеңел бек. Нар оно олайга сыр булан ак би. Же яха улхан эрел ул отыр чөй баты банды итен таһаран улук кажа хакка белемне бул итер кер багара бут салги би бара бут Нергиана Гаврилевна бу эгелер эха арас арт зондан арахсан баралар бу билген көрө бит оглор исмана остолон көрө бит боллак бутна бу Егор Осана Михайловна оглору төрүт бу эвиге аңюларга остолон юларга жариктер манна сүрүнөн кара класс оглор хаджалар бото манна сылы табы ити стендени көрө кайын эре миха бул жагы тринга хаблы камыска тыксан бурдук сылы сылынылан оглор бу илден кемнергер келенер бурдук оңюллар жартыналлар хайдаллар мана то моторика хайдар болади аха мана була оглор тогарын ха хевлен жартыналлар бу кинлер хастыргар хөрөп кылбырын улахан оглор маныкын атын көрүнгөн жартынар боллактарына кыры оглор бурдук илилере эмигес онатын илин тарбага кытта мейи хитиме бир бот да анан булагына белдерге хөрөп тө жарыгы булан хаджаллар Хөп, беге буллагына быйыл Осколовт 15 жылдык юбилейе, аны буллар күзүңөттөн бирайы курдук эти аяр тутар эйгелер дегендер бу коридорго таһарды бутсеп, холбурун 200-300 этестерге арас биле аяр эйгелер үлелилер. Беге Осколовти көрбүккө курдук үс урахалах дебут да, аны холбурун эти урахалар бутыгар эти алук маспы деген манна биле алгысылар хер алгыс коо эти тагар биле эйге тох биле олон колур оголор бутолорлор этинде сенен күннете хүрдәк тох аймла жарктар баралар хә онтон оголор биле предметке класс яр кирен өрнәләр буллага ди аны булланы кинләр биле ар эйгеләр биттән тас төгәр тарды бут хә олата огыл перемена кемегер иллән кемегер келен этинде төһә багар олорын бәтен тала хаҗан жарктар кемере истенәр кемере уганар кемере олон колур кемере биле ахсан албастырын үрәтер география да булдым биология да булдым бары инник тон аттахтар холлахтар унас сыллахтар хоруктахтар хә бу холыбырын бие агыр балаган ден бу кире кластер эйгелерге келди бит бие оглору буллагына бу ие тол күнүгер биле остория тоглор ден күрөк болбута аны те долан дьяконов 2 класс жерине ачты олор аха бу маннык иң күрөк бу маннык тыллар күрөктер оглор төрөбү тылларынан саңгырларгар бут да аны биле итик истебит дейди чебадик осториялар дейди Аманна олор токто бул кемигер тахан истектерин. Аха, бу кылыбырын алын сүйөк учталлары буна Жерди Ивановна олорор, она Александра Михайловна Дмитриева, бу быйыл эме илден кемге ого эме жырыктак болуктак тен белерин идеялеринин проекттарынан урдук. Эйгелери оңорун агылатылар, кылыбырын бу агыр балаган ден бу бир проект болар. Маатаханан эме арас проекттар баалар. Кылыбырын бири хакмакка, добакка
Ага. Онтон эти та сеттигер тахар боллах путна. Бию осколова директора Лидия Петровна. Махан бога путурар. Ага. Эти тухунын кепсега. Бойыл боллағына беге бо конкурс билдер бепет. Оғыларға айык хатын символы оғарағынан денеп. Оны әвірді ғалбек олелер кетбеттірі. Оны оғылар бұл боллағына эти тәбенеттен бұ кыз. Оны ол тәбенет татыйықтен кыз. Оны үчі-күчіктен бұ хақа кулынчығын ойылан тағардылар. Оны боллағына бұ тоғы кенлер кулынчығы оскола символы оңырдылар ден. Бұ әтәлілер оны кенлер. Бұ хақа күл ата бұ хақа тұғына дейлер. Оны бұлан бейі бәбі тыл бұтын үгәсіпетін білеммет. Обырдық олға хайынлар иқтақ біткен өдейлер. Оны отын бейі оскола бұт сөрін сәхіне боллағына бұ хақа отын хақалы тылынан, хақалы біле тұғын ұғынларан хайынларар тоқ бұт етіне көстен кәлі де. Хеп, нергенің үлінесі бұ арт зоналары оңырға оғылар бәлерін елерін мек ұтыс бұттыра деніп кетті? Аға, арт зона бұллағына бұ айар айгелер ұлыған әрекеге туға болбата хамай сүріне тіне оғылар бәлері бағылара, бағылара, бәлерін сатабылылара, онтан бәлері наға астыналылар бұ кәрі қырғы бай оңғылынағына бұ бейі оңғыр бұ пүттен доғыйыны ұлалары дейді. Оны өсі тұғыры оңғыр орға кенлерге білес саңатта ханға аналар кәлін әлілері. О кейіні өрдер. Мақтал, Лидия Петровна үті күнінен бұйыл әлігі өрекқы жылы бұ көйінгеттен сағанан жа жіңнәк тез оңғыларғы тіндейін оңғын үлігі сағанан әрі білген түгінші 600-тен таққа қойыға өрінер. Үлігі төсөл бәті. Қайдақ маңдық барларын берге тұтан бұ қорыт ұсылобетігер, қорыт оғыларын маңдық сақылы түйінгі итағат. Кестеліңгетін кірті көлістіңгер? Отын, хамай қылавная бұ маңны ағығын алтта ұчутал үлелер. Ол қас бейді ұчутал бейтін местетігер, қылағығар, бұ үйеретір оғыларығар үті сұхына бұ олық ұрар. Скотин қас бейі сылбыт сұрық бұт қас бейді оғы бұ ұлыққа келбет аналын кені кейі болар. Кейі болар. Онына омығын нөңіе сақатын нөңіе тұллан қабылылан бұ ұлыққа сетихілеқ, жоллақ боларығар онына ұсыловетері еқтәқ біт. Оны айы күхата ден болар бұт бұғытынан бейге хамай кіламнай бұ кейі қас бейді оғы бұт қас бейді кейі ұчутал түріп бұт бұ айы кейті боларға жұлы ұқтақ. Бейтін солын бейті солынырға оны айыр тыннақ, айыр олығын бейті айыр болуқтақ. Оны бұ бейіға үз кереге, бұ үз күт бәлеті бар, әпте үз күтін чөл болағына, оны бұ үз күліс тұллары ән олыққыр тұтуханғын қас бейді түгенге мақталынан, тапталынан, бұ олырдықына ән олыққы әрелләғ, оны олыр бұд сылғын сетеғын ден. Лидия Петровна, то бұ айы күхаты ден ат қайдақталы кәлбітай? Бұ айы күхаты ден аты болағына әлбәқ бұ қолыбыр бейеғе сүбе күйіс көме болыр жоннар бұд. Қолыр Терес Лазар Андреевич Афанасьев, Галина Семеновна Попова, Саная. Онында атын қолыбыр әфшесінінің депутаттар, ұчонайдар бұл сүбелеген бұл. Айы күхата ден. Бастан көңіл айы күхата ден әті, онтан көңіл ден бұ кейі қолыбыр қачаққа ғыджар бұ туақтан, тұрықтан кене бейті босқолынан істағына олығын бейті бұ күннеті болар түгеннерге кене сөптіақ сұғыны үйерінен олықтан болар туақтан түгеннерден үйерінен істағына кене білейін бір көңілін тұтан ер. Очағына кене Ән педагог кейі, ұчытал кейі бұғытынан көрігін, көрігінен біліңе олыққа оғы осколаттан тұғы ұлантық сұқтағы. Біліңі дұ, өсті бейі туара олыққа білімнәк болар дұ, әне тұғын алақын. Самай қылавная кене қанық бағырар болар түгенге кене сұғыны өптіқтік тұтықтағы. Кейілі сұғыны тұтықтағы. Өчіңі кейілі сұғыны тұттағына кене бұ жоңы әме олнық сұғыны өскетер болдағы де. Оны самай қылавнай бігі олық осколы ден бұ үйренерге үйренектәк. Олады кене жарығы бейті бұ бейтін жарығын кене сатан терер болықтақ. Ол жарық болдағына кене күхалғаттан дақсар. Ол күхалғатын толырару кене сыл сұрық тұрыран біле күннеті бұланнан. Ол жарыққа жайылары ұңырын. Контролынан, оны бейтін бұсыналынан сөптіақ бұғарыны онтан сайдан еқтіақ болады. Өрінәтші білген сыналыны әккер әтір өтіғын адын айқылы ұра.
балт вугар сынат вугар юринера. Эбетер кини атнутнен ми хайдихтах. Кини бейтин бейтер кетенен көрүктах. Кини холовур атын жан бу тула өттүгер баарыгар бул бакка кини бейтин бу кетен көрөн бейтин холор самны хамы кламны бу кини бу түгенге бу болар түгенге холор тебу урокка болун. Эбетер ханны гере манак терехинге болун. Кини олонна бейтин хайдах санамды. Оно того онук санамды. Того олонтон кини үйренен дагара үчүгө өттүгер сырдык өттүгер дар тардыгылак боллагана кини бу ситихер хим бир тугу багараш ситихер улада бейга үле ген самый главна тас өттү болбата ол кына мрантитас үйректе болун арас терехнер да болу бу кинига условия терилерлер кини ол нөңө ахан кини буган катан биле кытаатан сүнүн тутан биле улуктак терехтек болурга надалак. Идептрон эрдем анда яка хеттүштүкө үйрөнөрдө өсө тынчого эбилинде деди. Итинде булайге бурдук сахалы тынга үйрөтөргө эме туспа эбиле яка эбилеби тоолу жин хадайсан. Кин түмүктөрүн көстөнөрлөр ду келбит оолор хадактары аха сахалы тынга тейтилденер. Отон хамы кларны ки бары барынан улуны ден. Ото кастого келген хаятын жиңнен бу 500 эре мистеле госколо булай билден турган кырастар ыракаттар кеке ыракаттар баалар. Онотон бу оно быйыл бу эгилге берек жылыгар эсе бир оскола арылдан анын алыннагына биге колкутуок бутен эрелекпит. Онотон билген бу биге кайда барынан тыгынча 600 огоно үстөгүл элбек огоно биле үйрөтөн кас бидилерге тие хатыбыт таган ота кайдак баарынан буллага же бээбит тааммытынан бээбит бутукпутунан кыкпытынан электронно кепсеңтин мактанабын эха оголор күтүгөр үйрөктөр эситигилер эха мистигилер баарын онда мактал таптал эрелден бүгүн айыкатын өйдөбүнөн тумус туттар тылынан бүгүнгү эфир бутун түмүктөйбүт көрсө кадери бу жакускайга.